Bismillahirrahmanirrahim. Bermula taat yang batin ini yaitu terlebih besar pahalanya itu daripada taat yang zahir. Seperti kata Maulana Said Abdul Qadir Al-Aidarus qaddasallahu sirrahu. Penekelikan zarratu min a'malil qulub khairum min amsalil jibal min a'malil jawarih. Artinya satu semut yang kecil daripada amal yang dalam hati itu yaitu terlebih baik daripada seumpama gunung daripada amal yang anggota yang zahir. Jadi taat yang batinnya lebih le pahala ketimbang tabubut taat yang zahir. Sehingga nekenli Said Abdul Qadir Al-Aidarus, semoga bergederus keburukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amai ubit ubi sidom yang paling ubit yang batin lebih gede daripada amal yang zahir yang raya je seumpama gunung. Maka oleh karena demikian berlele kita yang orang terdepu yang bahawa amalan yang batin yang hana terdepu selain Allah Subhanahu wa taala yang lebih gede ketimbang taat yang lahi. Pejit kelagian karena buat taat secara batin nyo hana suatu pe selain Allah. Jadi inan ubud terjadi sifat ria, takabur dan lain sebagainya. Tapi bab buat taat yang lahi nyan hinan le terjadi ria, ujub, takabur. Maka sehingga diumpamakan saboh amalan yang taat yang zahir yang batin ubi sidom lebih gede ketimbang daripada amalan yang lahi ubi gunung rayu. Lagi firman Allah dalam Al-Quran, innama yuwaffis sabirun ajrahum bighairi hisab. Artinya hanya saja disempurnakan Allah Ta'ala akan orang yang sabar itu akan pahala mereka itu dengan tiada dapat dikira. Allah Subhanahu wa taala akan membalas pahala orang yang bersabar di dalam kenang cobaan nyen pahala ji tanpa hisab. Nyen pahala ji hak iso kira. Salah saboh amalan yang batin yaitu sabar, rida dengan keputusan Allah, zuhud membenci dunia, dan tawakal dan galak merumpuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena demikian lebih gede tabubut amal yang batin ketimbang amal yang zahir. Golom tentegat amal yang zahirnya. Walaupun terkadang lagi tengok orang yang galak deh tapi buat yang diuli kau lebih-lebih nyo masa menyahai di pelego buat gat sang-sang hana menyahai di pelego tapi buat kebaikan sang-sang seolah-olah hantong budaya bubun. Maka pada di pelego yang bahawa lebih gede lagi yang tak buat amalan hai dipu oleh manusia yang lain ketimbang tak buat tabuh kebaikan dipu oleh orang lain. Kemudian dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rak'atani man arafa billah afdalu min alfi rak'atin man jahala bihi. Artinya bermula sembahyang 2 rakaat daripada orang yang
arif billah itu yaitu terlebih afdal daripada 1000 rakaat orang yang jahil dengan Allah, yakni orang yang tiada makrifah dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena makrifah itu yaitu daripada amal yang batin yang terlebih afdal segala amal, dan dinamakan makrifah itu oleh setengah kaum ahli sufi akan jannatul ajilah, yakni syurga yang disegerakan di dalam dunia ini. Jadi Nabi ni begah 2 rakaat urang sembahyang yang geturi Allah lebih ke daripada 2 rakaat yang lebih ke daripada 1000 rakaat yang ibadat li urang jahil dengan Allah. Karena makrifah Allah Subhanahu wa taala nya nak salah satu daripada taat yang batin. And amal yang batil lagi tabah puno, taat yang batil yang lebih gede daripada amal yang zahir. Salah satu daripada amal yang batin yaitu turi Allah. Dan bahkan oleh sebagian ahli sufi, turi Allahnya adalah syurga yang disegerakan kepada orang yang di dalam dunia. Mengenal Allah dengan mata hati yang adalah salah satu hal yang paling mulia, hal yang paling indah dalam dunianya. Sehingga neumpamakan li ahli sufi, turi Allahnya nak jannatul ajilah, syurga yang disegerakan. Karena pada prinsip droji syurganya orang kiamat gerasakan di orang mukmin. Namun kurang yang turi Allah nyen nak kagebi syurga yang sebahagian di dunia. Nyen ban. Dan kata Syekh Ibnu Ibad di dalam syarah Hikam Ibnu Athaillah, wa qala ba'dhum fid dunya jannatun man dakhalaha lam yushtaq ila jannatil akhirah wala ila syai'in walam yastauhash. Qila wa ma hiya? Qala ma'rifatullah. Artinya kata setengah mereka itu ahli sufi adalah dalam dunia itu syurga. Maka barang siapa masuk ke dalamnya itu niscaya tiada ingin ia kepada syurga yang di dalam akhirat, dan tiada inginnya ia kepada sesuatu yang lain daripadanya, dan tiada liar di dalam dunia. Maka dikatakan orang, apa syurga yang dalam dunia itu? Maka menjawab ia, yaitu ma'rifah akan Allah Ta'ala. Jadi dalam kitab dalam sebuah kitab nukil li Syekh Ibnu Ibad, yaitu dalam syarah Hikam Ibnu Athaillah, mereka itu ahli sufi mengatakan dalam syurga, dalam dunianya na syurga. Maka suamantang yang kata mengelam syurga dunia nyen hana hawa geli kepada syurga akhirat, dan hana ingin li goyan kepada sesuatu yang lain di dalam dunianya. Maka yang berteraman syurga dunianya, syurga dunia yaitu turi Allah. Maka mengenal Allah lewat sifatnya yang wajib pada Allah, taturi Allah dengan lewat sifatnya nyenakuh nikmat yang tiada tara yang hanya dibeli Allah Ta'ala kepada selainnya. Maka turi Allahnya adalah sebuah kebahagiaan yang butui-butui terempuk semasa yang hidup di dunia. Dan pada akhirat nanti, siapa saja yang langsung melihat zat Allah, itulah hari yang paling bahagia, urua raya yang paling bahagia, yaitu urua mendapati zat Allah Ta'ala dengan mata kepala. Maka urunya dalam dunia suamanteng yang kan degedili Allah, turi Allah dengan mata hati, nyan urunyan ka merempuk syurga dunia. Mungkin urunya tapadainya manteng. Wallahu alam bisawab.